Okfm Naga, Bareta Alas 12. Ang sendong para Bareta, BERT de los MARTIREZ. Bareta Alas 12. Sa headlines, ka mga Bareta. Aldaw kita ngunyanin na Lunes sa Fetsa 2 kan Agosto. Ang ngunyan sa mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Most wanted na kriminal kan Banuanin Ocampo nasiod kan mga autoridad. Bareta Alas 12. Lalaking nasa influensya ni na Arak nagwala sa tubangan mismo kan desk officer kan PNP kanaman. Bareta Alas 12. Dating Senadora Laila de Lima pinagkwestiyon ang misteryosong pagkagadan kan duwang testigo kontra sa saya. Bareta Alas 12. Gaba niya ng abusaya matapos na parasweldo sa inda na finance officer nasiod kan mga soldados. Bareta Alas 12. Israel nangingisog planong bombahon ang Iran. Bareta Alas 12. Kung ang ibang nasyon nagla-lockdown hiulima sa Delta variant, ang Amerika dayda ma-lockdown. Bareta Alas 12. Bugsingerong Pilipino si Yomer Marcial posibleng makaguno ni medalyang bulawan sa Olimpiada. Bareta Alas 12. Iyan ang mga headlines sa sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Ngunyan sa detalyes kan mga Bareta inot sa lado lokal nakabot na sa DPWH Region 5. Asin ini nakatalan ipaabot pa sa Palasyo Malacanang ang sarong litimong reklamo kan mga opisyalis kan Banuanin na tinambak na ipinagi sa Radyo Kasuo Bago na nagluwas sa riding in tandem. Asin ikinaugma kan mga taga-Banuaning tinambak ta naibulgar man girari sa publiko ang peligrosong maray na tulay dyan sa barangay Ulag Pequeño sa tinambak na inapod na Lupi Bridge. Nakadako lang binabarawin ng buhay, ninhuli man tayo peligroso ang nasabi ng tulay. Ninuli man kanima pa-imbestigar na ang DPWH sa Bicol, susugon ng DPWH Camarines Sur na adala na kung ano ang maray kang tulay na pwedeng gabauna sana sin magkiguaning panibagong tulay. Alagad sinabi nga ni sa riding and tandem na sa analysis dapat langkawan ang tulay bakong pababa. Nasabi ng tulay kang Lupi dyan sa Olag Pequeño, pabulusok. Mantang ini pabulusok, ini pag-abot sa tulay, medyo kurbada, kay go nakakasalyang mga lunadan, hulog sa bangin, gulpi ang gadan.
Nagkakapira ng mga aksidente mga pasayrong jeepneys. Mga pribadong lunadan nagkakaraksidente sa Lupi Bridge diyan sa Tinambak. Kung ngayon yan kang ini binulabog na kan riding in tandem, ini nakaabot na sa DPWH sa Bicol, kaya dapat paimbestigaran para man ahanapan ng pagi, magkaigwaning detour o bagaman lang kawan ng tulay, bakong pabuloso at peligroso sa mga biyahero. Bareta Alas 12. Sa iba pang bareta lokal, irido ang duwang motorcycle driver matapos na magsalpukan ang duwang motorsiklo sa Kalaban kang Maharlika Highway Zone 4, Barangay San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Pinagbisto ang mga irido na sinda Franco Umbao, 30 anyos, residente kan Zone 5, Barangay de Rosario sa nasabi ng Banuan, asin Sani Ricto, 50 anyos, residente kan Libmanan, Camarines Sur. Base man sa Provincial Office kan PNP, na pag-araman namantang pinagdadalaga ni Umbao ang nasabi ng dalan, lunad ka sa motorsiklo, nabangga kay niya ang sarupang motorsiklo na minamaniuman ni Ricto. Mantang nakaangkas man si Numeriano Montañez, 43 anyos. Sa inisyal na investigasyon ka mga otoridad, napag-araman na dahil sa nasabi ng insidente nagsapo ng lugad sa ibang parte ng lawas, ang duwang driver mantang masurtiman na dahil man lang nagsapo ng lugad ang nakaangkas na si Montañez. Sa ngunya nagpapadagos ang ginigibong investigasyon ka mga otoridad tungkol sa nasabi ng aksidente. Bareta Alas 12. Bareta lokal, nasa linya si Danny Arios. Daw maayong maganda katalan na aktibidad sibiko-asiman religyoso sa selebrasyon kang Pinapransya Pista. Alagad Anaga City Police Office kan Ciudad Dinaga naka-alerto ban girarayan sa mga bagong mukraon na Tourist Police Unit. Inibilang antisipasyon kung magparodakol ang mga tao sa Ciudad Dinaga sa panahon na kanakapistahan nina. Sinabi ni City Director Marlon Catan kan NCPO ang sinabit na unit pig-anam para sa turista na posibleng mag-arabutan man giraray sa masunod na bulan ng September. May sinang nag-aanam si sa NCPO ngayon daw anong oras kung kaipuan ang sadang special na unit pwedeng iwarak o kaiban i-deploy sa panahon kang Pinapransya Pista, kabali sa sedang didistinuan, iyon mga lugar kan Pinapransya Basilica Minori, Naga Metropolitan Cathedral, asin iba pa mga tourist spot na pigdayo kan mga bisita. Sa rosa na digdian na pigates biran, huli kang paglakaw pa kan kaso kan coronavirus disease dapat makontrol ang mga nag-aarabutan na mga bisita urog na sa mga border control kansilada. Ang simbahan kansilado muna ang trustasyon, asim global procession, kuligaman misa limitado ang dapat magatender, huli kan social distancing, as iba pa mga health protocol, mga nagpapadagos pa ang pandemya. Yan ang dugan na balita sa lado lokal. Iniman si Danny Arios. Bareta Alas 12. Pinagtutubudan maabot sa halos 81,000 ang kantidad kang pinagtutubudan na shabu na nasamsam sa sarong babae sa barangay Nalayahan duman sa Banuanin na Siruma, Camarines Sur. Pinagbisto ang babae na si Annalena Jucales, 25 anyos, residente kan Sitio Malabag, Barangay Lutukan, Malabag, Sariaya, Quezon. Base man sa Quezon Police Provincial Office na pag-araman na naaresto si Jucales matapos ining serbiyan ng warrant of arrest kan mga autoridad. In kondisyon kay ni na-recover man sa suspect ang tulong na pidaso ni medium heat sealed transparent plastic sachet asin anong na pidaso ni mga small heat sealed transparent plastic sachet kang pinagtutubudan shabu na nagkakantidad 81,600 pesos kay banan anibabang mga drug paraphernalia. Sa ngunya, nasa kustudya na kan mga otoridad ang suspect mantang pinag-andam ang kasong posibleng isampa laban sa nasabi ng babaeng suspect. Bareta Alas 12. Okfm. Gusto ko, okay ka. Okfm. Gusto ko, okay ka.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaod sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, pagtugan na swak sa kada henerasyon, kompletos ricados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang Okfm, Naga. Member KBP. 6 na minutos, makagi ang alas 12. Bareta Alas 12. Balik sa pagbabareta ng oras ng unyan, 6 na minutos, makagi ang alas 12 at udyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Sirmangang Orinal na Master Square. Sa lado nasyonal, arestado na kan mga tauhan kang PNP Intelligence Group ang brother-in-law ni dating Abu Sayyaf Group Leader Isnilon Hapilon na yuman ang finance at logistics officer kan teroristang grupo. Pinagbisto ni PNP Chief General Guillermo Ilazar ang arestong ASG member na si Mascor Ado Patarasa na may alias na Makong Umair Salitaib. Sigong kay Ilazar, naaresto si Patarasa base man sa intelligence-driven police operation na ikinasa kan mga tawan kang Regional Intelligence Unit 9 kang PNP Intelligence Group kay bana ng PNP SAF CIDG, PNP Maritime Unit 9, Team ISAF asiman AFP sa Barangay Astorias, Hulo, Sulu,
banda alas 7 ning banggi kang Biyernes, July 30. Iyuda niya nagpapasuldo sa mga miyembros kana Abu Sayyaf. Bareta Alas 12. Sa lado lokal, most wanted criminal kan Ocampo nasiod kan mga autoridad na sa linya si Carlo Baldosa. Nasiod na kan mga autoridad sa Banwan kan Ocampo Kamar ni Surab nagmimirar. Number 1 municipal most wanted person. Nangyaring pagdakop kan sudmang alas 2 pagkahapon sa Barangay del Rosario kan pinasrumper sa kan PNP Ocampo siring man kan PPO Kamar ni Sur. Binistuan ang kusadong si Rufino Candelaria y Palma, 26 anyos soltero, asan residente ka na sa ng lugar. Iyan pinag-aresto man sa kapusugan ka na warrant of arrest, pulis sa kasong murder na pinagpaliwas asin permado ni Honorable Judge Guivencio Gregorio G. October 3rd, kan RTC Branch sa Pili Kamar ni Sur. Mayong piyansa sa pinagrekomendar ang korte para sa nasabi ng akusado. Action report sa Okfm sa TVN TV5. Hinyan sa action man. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Pinaga-question ni Senador Laila de Lima sa mga magkakasunod na pagkakagadan kan mga witness laban sa saya. Pinakaultimo digdi si Vincent C. na sarong convicted drug lord na inatake sa puso kan July 29. Si C. ang naglantad na nagsabing nagtao ini ning kabangang milyon pesos para sa kampanya ni de Lima sa pagka-senador. Dagdag pa kan senador na questionable ang pagkagadan ni C. kung sa hindi na ibuyagyag ang nasabi ng katutuan, panduasan na si C sa panginot na witness laban kay de Lima na ang inot iyo si JB Sebastian na sinasabing dinapuan ng COVID-19 kanakaaging taon. Bareta Alas 12. Konsyal Alan Roas nagparafol ning appliance sa panahon ng pandemya katagod pa kang fiesta sa Banwaning Libmanan. Ang Italia siya kay Ernie Marfil. Kung pa man kapistahan sa Banwaan kan Limanan, si Councilor Alan Roas, ako na siyang partner na si Mrs. Marisol Royales na nakabase doon sa Estados Unidos de America. Nagparipa sa mga taga-Limanan ka nagdaligod na piyesta para mandanin sa pandemya asin cash aid o ayuda sa mga taga-Limanan, yung parapol ng mga appliances asin man mga cellphone kabali na angkas sagod cellphone load na bigyan tao sa mga taga-Limanan. Sigon ni Councilor Alan Roas sa pagikan sa iyang esposa na si Marisol Royales, nag-provide din sagod sa 120,000 cash na bigyan parapol niya. Siring kan mga premium mamahalo na mga appliances aron kan na freezer, igwa pa ning television set, mga cellphone asin na electric fan big pa daw sa mga taga-Limanan. Inagin niya subot sa rapol tayo pigiling epektibo ta nga magkatao siya ning ayuda sa mga tao ron kasi apektado man kan pandemya sa panahon ning pandemya sa Banwaan kan Limanan Camarines Sur. Tinhuli kan bagay din sigon ni Councilor Alan Roas urugmaon at mga nagresibi kan sinambit ng mga makakantidad na appliances asin man cellphone kabali na ang load na nihuli dakulang man tabang mo subot ini sa indata din nagagastusan pagbakal sinambit ng mga materialis. Si Councilor Alan Roas arosan na sa mga konsil kan Limanan na nagagastos katakod man kan pandemya asin ayuda sa mga tao oruna kan panahon ng piyesta sa Banwaan kan Limanan. Yan ang action report sa Okfm. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Bareta Alas 12. Siguro kan Department of Trade and Industry DTI na may bastanting supply ni na pagkakan sa Metro Manila kapag iniikinagna sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na maing dahilan ang mga publiko para man mag-hoard nin mga pagkakan. Tutugutan man ang mga ini na magluwas asin magbakal ng mga pagkakan asin man groceries. Base man sa ginibo sa mga impormasyon nakuha na dakulan na supply ng mga bakalon duman sa Metro Manila maski pa makigwa ni na lockdown. Bareta Alas 12.
Bareta sa lado lokal, lalaki na sa influensya kan arak nagwala sa tubangan kan desk officer kang pulis duman sa kanaman aramon tadaon detalles sa paginihil de la Cruz. Kasong alarm and scandal sa violation kan Republic Act 9165 ang pwedeng sapon kan sarong persona sa banwaning kanaman Camarinesor matapos sa iniyo ang magparapasali sa tubangan mismo kan desk officer kan sinambit ang hotkatura mga bada alas 4:30 ng pagkapon kasuudma. Mientras tantong ining si Police Senior Master Sergeant Wences Prialde ang duty desk officer kang Kanaman Municipal Police Station an ini ang nakaduty sa sayang pistukan ang suspitsadong si Jimar de los Santos y Alano 28 anyos soltero sarong libre as na residente kan Zona 3 Barangay Puro Kanaman Camarinesor ang uminabot asin na tutubudan ini anyaon sa impluensya kan na arak asin man illegal drugs ini an intiro na nga may na sayang wisyo kana ini ang pigparamuda ang sinambit ng desk officer mismo sa tukawan asin na sinabi pa kaniyo igo siyang daradarang mga illegal na droga tulos-tulos man pinagramalan kan mga otoridad ang sinambit ng persona matapos ani ang magpara pasali sa atubangan kan police officer ang kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o illegal possession of dangerous drug act ang posibleng sapuon kan sinambit ng persona na hasta sa ngunyan yang panakaditini sa ipatura kan sinambit na banwaan. Action Bareta sa Okfm 2025 ini mas Action Manil de la Cruz. Gusto ko okay ka. Bareta Alas 12. Okay FM. Gusto ko okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay FM. Gusto ko okay ka. Bareta Alas 12. Oras ganyan na 17, makagyang alas 12, balik sa pagbabareta sa Lado Nacional. Pinag-anunsyan na kan na DepEd na preparado na sinda sa pagpong ang Brigada Eskwela
sa agang Fitsa 3 sa Butman, September 30. Ang Brigada Eskwela inaapod na National Schools Maintenance Program na binansagan Brigada Eskwela pirang taon na nakalipas. Asin ini may slogan ang national na bayanihan para sa paaralan. Ang regional slogan iyo ang handog paaralan o handang paaralan para sa handang pasukan. Matatandaan na kaya mapuna ang Brigada Eskwela Nudman inuliman ta maburukasan ng klase sa Fitsa 12 kan September. Bareta sa lado lokal, pagbakuna sa mga senior citizens sa Bumbon, yaw na ngunyan sa katulong aldaw ang Bareta yaw ki Jeff Pasubilio. Mula po pa sa mga oras na nian ikatulong aldaw na kan barakunahan para sa gabos ng mga senior citizens higi sa Bangon na Bumbon, Camarines Sur. Yan ang bagay na ipinahayag ni Dr. Judy Reforma, ang Municipal Health Officer kan Bangon kan Bumbon, Camarines Sur. Gusto ko tanan nindang akomodaron na diba kundi kaparati ang departamento kan salud na kan kun tagamahan kan bakunang ibinababa sa Dr. Reforma kan gusto niyang sunod sa kung ano ibigabot kan departamento kan mientras tanto ano taray mga na yung daw na mga kamagulang sa pagkuda na sila akan bakuna laban sa COVID-19 panagusan kan mga lokal opisyalis kan Banwanin Bumbon, Camarines Sur sa mga lolo asin lola na magpatudok na nin bakuna. Igwa na nin pigahasing mga service na lululadan para sa mga medyo madistansyang barangay tangani na mga kamagurangan maging pasil ang pagbiyahe pasiring sa poblasyon kan Banwang kan Bumbon kunhain ginigibo ang turudukan kan bakuna sa People Center. Si Konsyal June Villadares Nale kan Banwang kan Bumbon, Camarines Sur kabaliman sa mga igutan pangapudan sa mga senior citizens tangani magpaturudok na kan bakuna. Uyang parte kan mga pahayag sa entrevista kan Okfm asin PBN TV5 Kasubago kigagawad jurnali kan Banwaan nin Bumbon. Sa ngunyan po, nag-austos po ang mga BSW po, hindi po mga gurang. Kaya nitong komisyon po sinda. And in fact, ito po ng aming abinaboy na na nilagdan, nagdumang po na siyempre, tangan po haguton. Haguton po ito mga gurang po, tangan po makaagid sa muyang Banwaan. Ito po kayo mga apnas na talaga po isang mga gurang, nagdiwa-diwa yan po kami, ang naging problema po siguro ang transportation. Yun po, iba po kami nagkahalap po kami mga pibing lunadan. Karami po mag-aigdi po sila sa toxic area. Bareta Alas 12. Bareta sa lado international, mabot man sa sobrang gatos ng mga turista ang pinag-evacuar inuli sa padagos na pananalasan ng wildfire duman sa nasyon kan Turkey. Pinaglunad sa baruto ang mga turista na nagbisita sa Bodrum para marikas na sindang mai-evacuar. Magpumpa ka nakaging simana maabot na sa sobra sa 8 katao ang nagkagardaan huliman sa wildfire. Dahil mababa sa sanggatos na wildfire na ang nai-record sa Manavgat na dumaan sa nasyon kan Turkey. Bareta Alas 12. Tiwala si Dr. Anthony Fauci, ang Chief Medical Advisor ni US President Joe Biden, na dahil na mabalik pa sa lockdown ang sa indang nasyon hinulima sa pagdakul kang kaso ang Delta variant na COVID-19. Dagdag pa kay nila kadakon ni mga namamanuan ninda ang nabakuna na kaya harayong magkaigwa-liwat ning lockdown sa Amerika. Si Fauci bilang Direktor kang National Institute of Allergy and Infectious Diseases nagtutubod na kadakon ng mga namamanuan paman ninda ang gustong magpabakuna kumpara sa kontrang magpabakuna.
Magigurunduman nagdoble ang bilang ng mga kaso ng Delta variant ang nai-record sa US sa nakalipas na 10 aldaw. Bareta Alas 12. Lalong nagkusog ang tensyon sa tanga kan Iran sirman Israel matapos ang nangyaring drone attack sa sarong tanker. Sinabi ni Israeli Prime Minister Naftali Bennett na igwaning direktang pag-aram ang Iran sa drone attack sa sarong Israeli tanker sa Gulf of Oman kanakaaging semana. Dagdag pa kay niya anda sinlang maggabalo sa ginibong inikan Iran. Maigot man na pinahimutikan man kan Iran ang nasabi ng akusasyon. Sigon kay Iranian Foreign Ministry spokesman Saida Khatibzadeh na dapat na pugulan na kan pundo na kan Israel ang nasabi ng negatibong aligasyon. Magigulunduman duwang tripulante ang nagadan sa nangyaring drone attack sa tanker kan Israel. Kanakaging mga bulan may insidente maning nai-record na pag-atake sa barko kang Iran asinman na Israel. Bareta Alas 12. Sa Hollywood, kung nadala na nindo ang original na Lone Ranger, gada na ang aktor digdi. Nagada na ang aktor na si Saginaw Grant sa edad na 85. Pinagkumpirmar ini kan sa iyang publicist na si Lani Carmichael. Alagad dayman ini pinagsambit ang dahilan kan sa iyang kagananan. Nabisto ang prolific Native American sa pagganap kaini sa Breaking Bad asin pelikulang The Lone Ranger. Inot na pelikulang ginibo kani iyo ang War Party kang 1988 kay banan ang aktor na si Kevin Dillon. Bareta Alas 12. Sa sports sa Olimpiada, sigurado naman ang bronze medal kang Pinoy boxer na si Yumer Marshall makalis na makabante ni sa middleweight semifinal sa Tokyo Olympics kasunod ang sayang pag-knockout sa Armenia na si Arman Darchinyan sa laugsanan ng first round kan Domingong aga. Si Marshall, 25 anyos, taga Zamboanga City, tulos man nagpakawala ng kombinasyon asin tinarget ang bodega kan kaparin niya man na professional boxer na si Darchinyan. Sunod na masakat sa ring si Marshall sa August 5, laban mas sa number 1 rank na si Alexander Kishak kang nasyonin Ukraine. Bareta Alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Bareta Alas 12 na kaibanan sa lado lokal sinda Jeff Pasubilio, Dani Arios, Hil de la Cruz sa Ernie Marfil, sirman si Carlo Baldosa. Iniasindong para Bareta, BERT de los MARTIREZ. Bareta Alas 12. Iyan ang mga katalipunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan sa